all nilibyut atum mai kiduji adim sikdang bomlo. West Karbi Anglong lapen Meghalaya border alama puthak MLA kai Robinson Terang kilang Charidam. Duarbagori Aphlc press meet kepha. Inglongkiri Abirta pen nidi sami ruptalin teranpi non arju itha birtang ton pen. Non ipong ke all nilibyut atum fiting ko resir ke arni ki ningkan hini ANY amahang ke thek arni mesen lang mesen klar et klar borpen peman ponpo non pining pen ningkan klike phokep so se pen ki do kabochi arat atum aphan isi ning karong me ama isi ning karong chihok rintilo athe mahada ke do puthoi ke wang long lipin kahelo ke dam long lipin mai pi hai hui ke thek long le aphai an parta do piklang kedam tanga chiklo inkoi ratroga hot pen Meghalaya long ke do arada tum West Karbi Anglong la pen Meghalaya border pen nang ke parmati nang ke pet pen alama puthak MLA kai Robinson Terang mukro pu avadim along dam pen forest official la pen village representative of mukro atum phan lam chingwai dam pen akai Robinson Terang kaningje abangke ing samjen pen si bangso alam pachun long pulo lapen ari kidon atum akehai Richard Hansi chairman border dev board akehai Agustin Hansi chairman fishery dev board akehai Ranjit Teron chairman soil and conservation development board akehai Lucas Milik VDC Ambrang akehai Sona Terang DY secretary KASC SP West Karbi Anglong ARO DFO Rangers. Chiti Niphai Kriphorni inkoi ratrok non Duarbagori MSC constituency angkangpi Deithor police station kaparlo Bapuram Singnar arong along Robinson Singnar ahem along all party hills leader conference Aphlc aparty atum press kangni pon Labangso press along kachetong laki Duarbagori Aphlc president Mondarsing ingti Duarbagori Aphlc secretary Robinson Rongpi Duarbagori Aphlc spockperson Bristom Terang Aphlc along klem rapet dam rapet atum chetong dun nilitum press meet ke phanang kok athe kedam tang pli arni Delhi rong sopia long song trok alam don kachetong puthak ning tang samsi laki tensit for all pu puthak alam si ning ing samsi puta Bristom Terang pen ning jepon lapen nang Tum Development ke wan ke kinang sot ning ing sampik anlo anta me tensit open for all pu bang si ning kang samse ki chipaklang ponang koklo puta ningji Tum Autonamus State ke nang piwek nang jipen Labangso tensit open for all pu abangki alang Tum adai chenwek nang ji puta ningji pen Mondarsing ingti pen kaningje pon ki BJP Tum Development non puta Duarbagori angkangpi along kethek long li pen Borpung Tarangpung atau war bonai popu election aprang kiningje pon sitami non pu anta bonai pon pe pan kang hon kajing so pon ke toma kawema na so putak ne Tum kethek golong pe ning iduk do pen se ne Tum na so pes ni jane di pon na so atema ne Tum tek damlo ne Tum puchat kali social organization pendang lo rongajo tong lo tu tame BJP tu ke klem pon ini tu karbia khai ban ke paching tu ro fan ke klem pon ma ki pavir ro fan pa klem pon ma lake ini tu tek dak nasi ne lagi biyong nai bank ke lalo non ini tu BJP tu ke chethan me long ke mata la tu chethan pon ya karbia long ting tu ke develop lo kita ni le tu chethek pon lo banang le tu ma ta thek lo
anu telong kita menot Tangte Pini Berta ke Pansi Kangton Pon Iglo Domi Thakmi Kurwang Thu